Jo, e gebuerent Talent fir flott Reportagen ze maachen huet och de Christian Schmit an ass elo op senger leschter Statioun ukomm an dat ass zu Noumer. Lo gëtt et den Digestif, Christian. Merci Camille fir déi léif Komplimenter. Dat ass wierklech, mir sinn e gutt Team. Ech muss wierklech soen, Team, also déi ganz Ekipp zu Ettelbréck an dir alleguerten an och eist Team hei, eise Mike, de Kameramann, de Jemp Schmieds vun der Landwirtschaftskummer, deen ëmmer de Regisseur gemaach huet, ass wierklech top. Mir sinn zu Noumer, jo, mir hunn erëm missten erausgoen. Mir soen et direkt, ass net, dass mir iech déi Brennerei net wollte weisen, mee mir hunn Test gemaach, et geet net esou gutt. Duerfir si mer erauskomm. De Michel ass awer do. Michel, gudden Owend. Jo, gudden Owend, Christian. Michel, hu mer ganz séier d'Fläschen erausbruet, net alleguerten, ech kann iech soen, et sinn der vill, vill méi, Camille. Mee mir kommen, mir fänke mol einfach un. Et ass wierklech en Haus mat Traditioun. Hei gëtt schonn zënter Generatioune gebrannt. Jo, bei eis gëtt schonn zënter 15 Generatiounen, also vun 1895 un, Branntewäin an och Likör gemaach. Dat hei zu Noumer, de Kessel hu mer elo grad gesinn, dee kënnt der eng Kéier kucke kommen, wann der dann eng Kéier zu Noumer beim Michel passéiert. Komm mir fänke mol eng Kéier mat deene méi softe Saachen, dat sinn déi excellent Likör. Jo, also mir hunn hei eng 15 Zorte, verschidden Zorte Likör, wou ech Iech hei eis Spëtzeproduiten gewisen hunn. Dat ass éischtens emol eisen Hieländer Bléielikör, en Liqueur de fruits sauvages, e Schléiwelikör an e Kiischtelikör, déi och alle 4 Medaile kritt hunn op internationale Concoursen. Muss een och wëssen, dass du elo och ganz vill Bongerten hues, gedu? Jo, mir hunn eng Partie Bongerte vun eis an dann ass och d'Uebst kënnt hei aus der Regioun vun Nopeschbaueren a vum Nopeschduerf. Voilà, also wéi gesot, Liqueuren mat de Medailen, mir gesi se schéin drop. Medaile gouf et och fir d'Drëppen, déi stinn niewendrun. Dat ass e bëssen dat selwecht, just eng Nummer méi staark. Jo, dat ass e bësse méi héich vereedelt dann, also de Branntewäin, wou mer dann och hei Produiten hunn, déi och eng Goldmedail kritt hunn op de Concoursen. Also dat ass emol eise Kirsch, de Framboise an d'Mirabelle an de Schléiwen. Jo, wierklech flott, flott Saachen derbäi. Da gëtt et och nach esou Saachen, mir hunn net alles konnten erausschleefen. Du hues, ech weess, du hues eng ganz gutt, och en alen Apel an esou Saachen. Jo, do hu mer och eng vieille Pomme, also mir hunn och net alles hei erausbruecht an dann och en eau-de-vie de Cidre, also wat jo Calvados ass. An dann och eng vieille Prune hu mer och nach. Do gëtt et och e schéinen Hommage nach un den, un de Bopi. Jo, dat ass dee Calvados, also den Eau de vie de Cidre, dee mäi Papp scho gemaach huet an deen dann och, deen hunn ech och als Hommage un hie gemaach. Selwechte Rezept. Lo soe mer de Leit awer nach eng Kéier, éier mer op deen anere Produit ze schwätzen, deen et och schonn do bei mer schonn am Glas hunn, wou, wéi ass dat, wéi opwändeg ass dat, wa mer elo brennen? Jo, also dat geet jo mam Ameischen un vu gutt zäitegen voll zäitege Friichten, déi dann a Behälteren agemaischt ginn an déi dann, dat fermentéiert jo dann, den Zocker gëtt an Alkohol ëmgewandelt an dann, dat dauert ongeféier 4 bis 6 Wochen an da kann gebrannt ginn. Da gëtt dat an Fässel mat, déi mer net kënne weisen, well et esou geet, mee dat wat Wasserfässel dann, wou dat dann agefëllt gëtt an da gëtt dat erhëtzt an dann déi alkoholesch Dämp, déi steigen dann op wéi eng Kolonn a ginn dann op där rietser Säit gi se dann duerch, leeft dat dann duerch e Kühler, wou dann dee flëssegen Alkohol dann erauskënnt. Dat deelt sech dann op an Virlaf, déi jo dann net ze drénken ass, well dat ze vill Methylalkohol enthält. An dann geet et an de Mëttellaf, d'Häerzstéck vum Branntewäin, dee gudde Branntewäin. An da kënnt den Nolaf. Esou deelt sech dat dann op. Schéin, also alles verstan, ne? Elo hu mer e Crashcours hei krut a Saache Brennen. Schéin, Michèle, ganz schéin erkläert. De Virschotz hu mer ëmmer fréier gesot fir de Virlaf, dee kanns du meng ech huelen fir d'Knéien anzereiwen, wann se bëssen bësse wéi dinn. Dofir kann een dee, meng Mamm huet emol ëmmer dofir hat mir och eppes owes am Haus. Mir kommen zu engem wonnerschéine Produit, deen nennt sech Gin. Sou, Gin weess een, ah jo, Gin ass à la une, mee hei gëtt et elo e Sloe Gin. A wat e Sloe Gin ass, dat weess op alle Fall elo mol och de Michel. Jo, also mir hunn als éischten hei zu Lëtzebuerg Sloe Gin hiergestallt an dat ass en Gin wou dann, slow steet net fir lues, mee fir schléiwen, ja dat heescht do ass. Huel mol d'Glas an de Grapp, komm mir sinn elo esou, mir si jo elo quasi hei déi lescht Interventioun, ok, wëlls du mir, ok ech huelen dat do, neen neen neen, am Zäitalter vun Dénge musse mer jo ëmmer elo, solle mer mol direkt schmaachen? Ok, also mir schmaache fir iech den Sloe Gin, dat ass net e rouegen, e rouegen Gin, mee dat ass e schléiwen, ha. Ah là là, Camille, ech weess, do, mir, mir maachen et wierklech esou, dass du och eng Kéier däerfs schmaache kommen an ech maachen dann Ja, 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 ja. Der Däischtert, ech weess, dass dat elo erëm ganz geschwë wäert komme vun denger Säit, ass och nëmme richteg eigentlech. Jo, e Schléiwen, natierlech vun hei. Jo, natierlech vun hei. Dat heescht, de Gin ass an déi Schléiwen do amaseréiert, duerfir huet en och déi schéin Faarf kritt, déi huet e kritt vun de, vun de Schléiwen. An dat ass dann, deen ass och ganz liicht gezëckert, also en ass net esou séiss wéi e Likör, mee awer schonn e bëssen an huet dann och manner Alkohol, 35 Prozent. Awer déi meescht Leit, déi drénken en och esou pur, also net ëmmer nëmme mat Tonicwaasser drënner, mee och schonn esou pur. Do ass ganz éierlech, deen doe kanns de wierklech als klengen Aperitif huelen, da muss de net onbedéngt dann do en Tonicwaasser derbäi mëschen. Wierklech e ganz, ganz agreabele Produit. Dat ass och elo den, den, déi neiste Kreatioun am Haus Miny. Jo, dat ass elo eis déi neiste Kreatioun. Seelin, ok, Noumer, wonnerschéin, gehéiert jo iwwregens zu Mëllerdall, ne? Also Mëllerdall Trail leeft och hei duerch, ech man ëmmer e bëssen Tourismus an engems, wou mer schonn déi schéin Saache gefuer sinn mat eisem wonnerschéine Cabriolet. Dann seet een, jo ok, Noumer ass bestëmmt flott, mee muss ech do wierklech op Noumer kommen fir déi Drëppen? Nee. Jo, Dir kritt déi Saachen och bäi verschiddenen, wéi beim Maassen oder wéi beim am Pal Center oder an verschiddenen Delisgeschäfter, och an der Fiels an och an der Epicerie am Duerf. An natierlech och a verschiddene gudde Restauranten gëtt eis Essen. Well esou schmaacht Lëtzebuerg. An natierlech och déi gudde Restauranten, déi esou schmaacht Lëtzebuerg Produiten hunn, déi hunn natierlech dann och gären emol eng gutt Drëppche vum, vun der Distillerie Miny. Esou als Brenner ass et natierlech, also kleng genéissen an am beschten net méi Auto fueren, dat ass jo natierlech dat, wat mer och wëllen ënnersträichen. Jo, et ass wéi mat alle gudde Saachen, dat alles mat Mooss, ne, an dann, da geet dat schonn, ne. Ech mengen, eng gutt Drëpp, déi hëlleft och bei der Verdauung an et ass, jo, et ass eeben eppes, dass d'Uebst a senger héchster Veredelung. An hei geet och den Nowuess weider. Ech weess, dass mer eis schonn op Foirë begéint hunn, wou och dann, also den Nowuess ass garantéiert. Jo, den Nowuess ass garantéiert. An och brennen. Si wëllen och brennen, jo. Villmol Merci Michèle. Voilà, dat wär et gewiescht vun hei vun Noumer an iwwerhaapt vun Esou schmaacht Lëtzebuerg on Tour gëschter an och haut. Mir hu wierklech ganz, ganz vill Kilometere gedréint queesch duerch d'Land. Mir ware frou, dass mir hunn däerfe fir Esou schmaacht Lëtzebuerg ënnerwee sinn, déi wonnerbar Initiativ vun der Chambre d'Agriculture, natierlech mat derbäi de Jemp Spies, eise Regisseur, de Mike hannert der Kamera. An de Christian Schmit, dee seet iech dann elo Äddi hei vun Noumer. Mir wäerten bestëmmt den Owend hei schéin ausklénge lossen, kommen och nach vläicht bis a Bettelbréck gefuer, dat iwwerleeë mer eis einfach nach. Ok, schéinen Owend a bis dann!